7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pierdolony hajs sypie się z nieba, mało tego wylatuje jeszcze z mordy i tryska po piachu jak świeża ropa i zapierdala jak wielbłądy. Bierzemy ze sobą kilka maniur, niech porozkminiają sprawy damskie, a linie, które łączą nas z rajem to Kozi, Emiraty Arabskie. Dzisiaj lecimy do Dubaju, cała ekipa jest na haju. Trzeba się wyrwać, bo trudno żyć w tym smutnym jak pizda kraju. Kelner podaje nam menu, odpierdolony jakby się żenił, a w karcie jakieś arabskie pismo, żeby to chuj strzelił. Dzisiaj rozkurwiam hajs na plaży z królem Albanii, mistrzem melanży i kręci się jak w karuzeli, a co na to reszta naszej wspaniałej branży. Mamy tu do wódki kranik, jesteśmy naprawdę mocno pijani. Rzucam kartami jak ninja gwiazdkami i wszyscy są rozjebani. Brakuje tu tylko śniegu, ale dealer zapierdala na szóstym biegu. Wysyłam dziś kartki z życzeniami do wszystkich moich byłych kolegów. Przy brzegu stoi jakaś baba, to chyba Fata Morgana. Okazuje się, że to dostawca pizzy, przyniósł nam ostrego kebaba. To jest wyjazd do Dubaju, nasza chora jazda. Dwóch chorych MC i Alibaba. Pozdrawiamy wszystkich fanów gangu z całego świata. Całego świata, całego świata, tak. Jariba, jariba! Wjeżdżam do Dubaju na dzikim oszle, którego sobie kupiłem w albańskim raju. Gang z Albanii wydzierane na siodle, obok kiszonki pełnej towaru. Prostytutki skaczą z dachu Burcz Khalifa, krzycząc królu złoty, zajebista płyta. Król Dubaju na kolanach płacze ze szczęścia. Wszyscy robią mi zdjęcia, gdzie jest ta kamerka. Podjeżdża po mnie szejk arabski, urodzony brat tylko z innej matki. Jeden z moich braci z albańskiej szajki podbiega i krzyczy, niech żyje król. Jeden z Beduinów chce mi dać wielbłąda, ja mu daję osiołka, mówiąc delegacja do Dubaju, tak to wygląda. Jest tu Bruna Dariana i Borata siostra. Wchodzę do hotelu, który ma 9 gwiazdek, Alibaba i Borison już tam są. Nie wiem co tu robi ksiądz Natanek, pytam się go ojcze, czy walisz koks. To jest wyjazd do Dubaju, nasza chora jazda. Dwóch chorych MC i Alibaba. Pozdrawiamy wszystkich fanów gangu z całego świata. Całego świata, całego świata. To jest wyjazd do Dubaju, nasza chora jazda. Dwóch chorych MC i Alibaba. Pozdrawiamy wszystkich fanów gangu z całego świata. Całego świata, całego świata, tak.